Hello, I'm Bethan Lewis and I'm the head of Fagans. The story of food in Fagans is vitally important to what we do as an organisation. We look at the process from field to fork and everything in between. Brian Davies ydw i'r reolwr ffarm yr amgueddfa Werin Cymru, Fagan. A ni'n cadw bridiau Cymreig. Ni'n cadw David Hill Radner, Llanwennog a David Dion Cymreig a mae gwerthig Dion a moch Cymreig gyda ni yma hefyd. Wel, ni'n cadw'r moch a wedyn pan bod ni yn gwerthu peth o'r cig i'r bwyty yn yr amgueddfa a ni'n gwerthu i bwtseriaid lleol a ni'n tywau gwerthig Dion i werthu i'r amgueddfa. Wel, ni yn gobeithio mynd nôl nawr i ddechrau gwerthu wyau trwy siop gwalia. Oedden ni yn gwerthu peth gwair i Thomas and Lifford i wneud cwrw Fagan. So enw fi yw David Lewis a dwi'n rhedeg gwalia stores a siop losion drws nesaf. Rydyn ni'n gwerthu bwyd a diod o Gymru, caws, bisgedi, diodydd, llyfrau coginio ac o'n i arfer gwerthu rhagor o gifts a pethau fe hynny, ond yr ymateb i bwyd yn llawer gryfach. So ni wedi symud mwy i gwerthu fwy o bwyd a diod a dyn ni'n ceisio symud nawr i gwerthu'r bwyd a diod sy'n cael eu cynhyrchu yn Fagan. Ar y penwythnos yn ystod y gwyl fwyd, o'n i'n cael stôl fach yn hysbysebu'r cynnyrch o'r gerddi yn Fagan a wedi wneud ac oedd yn poblogaidd iawn ac oedd yr ymateb yn gwych. My name's Juliet Hodgkiss and I work as Senior Garden Conservator at Fagans. In this garden we grow potatoes, leeks, cabbages, a lot of greens, herbs. We have quite a few orchards on site and we take them to a professional juicer and then that apple juice then is given to the shop and then they sell it on to the public. One of the biggest attractions for our international visitors is to have a taste of Wales when they visit Fagans. They can do this in our cafes, in gwalia tea rooms and gwalia stores. One of our best sellers are the faggots and peas that we sell here, but my favourite, as you can tell, are the Anglesey eggs.